I gceantar Chois Fharraige Eagraíodh Scoil Gheimhridh Joe Steve an almost gan scríomhnóir agus aisteoir Joe Steve ó Nuachtain. Fear mór le rá an measc an phobal a bhí ann a thug beocht go chultúir agus na hailíonna, ní hamháin in na gceantar hain ach fud na tíre. Ceann de na himachtaí a eagraíodh mar chuid de Scoil Gheimhridh Joe Steve ná ceardlanna drámaíochta dhaoine óga, a thairsiúlann seo is speisialta in Droáin. Tá drámaíocht táhachtach mar tás ú ná be aisteach nús duine eile. Is málam aisteach a bhfuil cinelín barúil agus nuair má titan duine cinnte an stáit nuairdaí. Bhí den ná úsas de sáilíocht hain agus bhacht den ná dus éonúit a géir cuimhfuil agus bhacht den ná duine. Bhí mu duine an siúpadólacht agus bhí mis fáil rudaí leathaí ceannacht agus chur mar seaachta trálaí. Is málam an chreic agus is sprí agus ghfuil tú in an cása le do chud cóide agus sprí I bhead. Ní léon áhairs go bhfuil gráchas na hailíonna an drámaíocht ach go háirithe le bra I gceantar Chois Fharraige, agus tugadh deis gan phobal an grá sin a léadú mar chuid de Scoil Gheimhridh Joe Steve.